pesa maana. Ona kiatu. Naona kama hivi sasa. Hii ni nice. Can't you see I'm big man? Hello. Yes, Ashimwe. Yes, Ashimwe. Unanionaje kwanza? Mimi hii mwaka tu. Mimi ni lazima mademu niweke mbele. Unanionaje wewe? Uweke watemu mbele. Mimi tazama. Shakuwa mtu mzuri. Kwa hii hali yenye uko na unafikiri kuna mwanamke ataweza kwambia mimi nakupenda? Mimi nilishapendana na wanawake wengi sana. Mimi Jupiteri. Ona, ushakapendana sana. Ndio. Nitaie jina tu tano ya wale wanawake. Tano unachekesha. Jina tano tu. Mimi nimependana na mtu ambao wanaita Mars. Nikapendana na mtu wanaita Mercury. Nikapendana na mtu wanaita Neptune. Hao watu nawajua. Nikapendana na ule mtu wa ule msichana aliitwa Saturn. Mimi jina za kizungu hizo ni jina za kizungu. Mimi nakuwa napendana tu na mademu ya wazungu tu basi tu. Acha mimi nakwambia, lakini wewe hii sigari itakuua wallahi. Wewe unaniambia vyako vya wanawake, sasa sigareti na wanawake kipi kibaya? Msichana kipita hapa mimi nitatongoza. Utaniona mimi hapa. Wewe mimi huyu. Usinichezee mimi natwanga mimi Mr. Jupiter tu. Wewe nakwambia wewe kabisa wewe. Wewe nakwambia mimi. Jip. Vile vitu vya kwani niambia. Ngoja mimi. Excuse me. Hello. My name is Epsilon. My name is Carol. Nice to meet you. Thank you. Sorry, I don't shake hands. Oh. Stay away from me. Okay. Sasa, you don't shake hands? Ariko, kuvaona vuki, mu by'ukuri bahereye ku maguru mukazamuka muri abakobwa beza pe. Sasa mimi nataka mpenzi. Sikia. Mimi nina pesa. Pesa mnazijua. Pesa nyingi. Unaona? Nukuri wewe na wewe. Usaneza. Ibana kunu yabare. Icyambere kimwe. Wogira ngo umusana amazi yo kwiteke kabisa. Kabiri wogira ngo Imana yabaremeye mu bugaragwa muca mwimerera nk'aya mashurwe yo mu bugaragwa. Je ni munyemera Je ni munyemera nzobatuza muzoba nawe uri inzobe nawe uri inzobe nzoca ndababesha muzuba izuba rero izobahindura muzobaho neza. Je banyita Jupiter no kuri Imana. Rero icho muzoshaka cyose unaona mimi ni gangster mimi naimba na big fizo, naimba na big face, naimba na kila mtu. Ona na mimi nimeshawaimba na Diamond Platinum. Huyu sasa naimba na Diamond Platinum. Ana Marisa na kule Nigeria niliso now. Guys, stop all this nonsense. Look at us. Just take a look at us. Look at us from the toe to the top. Do we look like your size? Can't you see I'm big man? Mimi Jupiter mimi. Usinitishe. Mimi niliwahi kupendana na wanawake wakubwa. Wa nini wewe uko nani? Mimi
abanganya no kumbus ubona wowe ukundana nani wewe mbuzi urahita Oh, stay away. Ew. It's okay. wasichana wanazarawa hii ni ya Burundi. Hii inaonesha mimi naimba na wastaa wa Burundi. Unaona? Hivi wataanza kuja hapa Australia tunapiga muziki. Una kisiwa na fanana. Waisa siro rushaje kama huyo. Umukandara ora ubona wewe. Nimugana kujibarabara anyway. Huyu uguri kwibujumbura. Bujumbura number 1. Can you afford my shoes? Wewe hawezi kununua hii. Ona nikiuza hii ndanunua hizo. This is a real Gucci. You've got a fake one on. Can you afford all We have too much money. Just look at my bag. Can you actually afford this one? Can you afford it? Ama mumeshaolewa. Mumeshaolewa sasa. Oh, you don't need No, man. Kwa nini mnasema? Hatuwezi kuwapea. Ona wewe unaendana na huyo na mimi naendana. Wait, do you guys want to slide? Siko, si akutengana mapesa. Tunaacha huko kwenye banki. Unao nini? Nini? Oh. Hivi. Raburi rich. Kina. Hii alikuwa. Uri azoja mu muriro. Akunda amafaranga nta kindi ariko twe dufise urukundo rupfa hariya. Urukundo rwa fake. Fake. Shoe. Sibi apeke. Shoe urabona bafite amafaranga. Ngwe nta kimwe mufise. Jompa inamba yawe. Amafaranga zozana kurungirira. Nta amafaranga. Fake. Hello. Yes, ashimwe. Amina. Yes, ashimwe mwana. Mimi ni gangster, wewe niko nani? Yes, ashimwe. Oh, basta. Yes, ashimwe. Murakomeye. Ndabona ikiganiro cyaryoshye. Musani. Banyita pasteur. Umaze kuba pasteur, nje kwigisha abantu ubutumwa bwiza. Nahereye mu gisagara, bambwiye ko mwa gace ko ngaha hari abantu banywa gatabi, banywa kayoga. Bafise izindi nyifato zitabereye abana b'Imana. Rero nashatse kubabwiriza ubutumwa bwiza. Let's go. Uranyumvazi. Inge gatatu ubutumwa bwiza. Gatonya tuvuga ubutumwa bwiza hano muri bandaniza. Ariko ngene mvuze. Muranyemerera. Muranyemerera sister. Yes. Okay. Tugiye kuvuga ijambo ry'Imana. Yohana yigisha yaca mu bugaragwa agenda asemerera yabwiriza ibiti. Ariko abakozi b'Imana biki gihe tubwiriza abantu tubona Imana yaraduhezagiye. Yohana yabwiriza ibikoko, amabuye, ibiti, nta n'umuntu yabona babwiriza ubutumwa bwiza ingene Yesu azoza. Ariko nageze mu gisagara barambwira ngo muri ya mudugudu nka kariya gace ngo hari abana banywa gatabi. Mbe nawe urafata gatabi? Oya. Urasenga? Kwa Mungu ntuja gusenga? Oya. Uwo nkundira nkaguha ubutumwa bwiza hama ugatangura kumva ijambo ry'Imana muri wo kumva ibindi yo bitabara. Nashobora. Murakoze cyane. Unaweza kubali kupokea Bwana Yesu? Mimi ni pastor, niko nahubiri watu waokoke. Utakubali kuokoka? Mimi nishaokoka. Ulishaokoka. Ulibatizwa? Alafu karudi nyuma. Sijavuka. Nimeona kitu kinaenda hivi moshi na sisi tunafanya muziki. Ndio tulikuwa hapa tuko tunafanya practice lakini haiko ndo hali yetu hiyo. Ndio tuko na. Lakini nitakubali tu maombe kidogo tu dakika 5. Nitakubali tu. Naomba. Ndio. Tutaomba ndio tunaenda na msichana wetu. Sawa. Ndio bene data isi. Irafisa aho yatanguriye, irafisa naho izoherera. Kandi cyo gihe mfisa bado korana umurimo w'Imana, uyu ni madamu wanje. Uyu nawe n'umukobwa wanje. Bavuga ubutumwa bwiza dukorana umurimo w'Imana. Ni demo. Rero ni muhundira. Turafashanya gusenga, sawa? Yes, pastor. Murankundira yuko dusangira amajambo y'Imana. Rero nshuti ba bene data nkunda. Iyi si irafisa hehe, irafisa naho izoherera. Ukuvuga ijambo ry'Imana iratubwira yuko ababorerwa, abatukana, abasambanyi, abanyengeso mbi batazora ubwami bw'Imana. Okay?
rero munkumbiye nabonye mwene data ari kanywa agatabi ukemera guca bugufi nkagusengera hama n'uyu mwene data nawe kandi nabonye hari ukuntu yisiga utuntu mu maso abakizwa ntitubyemerewe kuko ijambo ry'Imana niryo ribibuza. Uranywa akayoga mwene wacu? Ndanywa akayoga. N'inzoga Imana ntiyemera abanywa inzoga kuko ijambo ry'Imana yatubwira ko abanywa inzoga batazoba mu bwami bw'Imana. Urankundira dusenge ndabasengere hama muze muravuga ubugingo budashira. Gatoya pasta natwe tushikoriza Urakoze n'umufasha bene data. Mviriza nibi bintu bamwambaye ntabwo byemewe Imana ntibyemera. Urumva iyi ni migufu kandi ntiyemewe yahora yambara abantu barabakozi b'abantu barabatumwa b'abantu rero muracara abatumwa ibintu nk'ibi ibi si byiza cyane ibi Imana ntibyemera kandi abantu bambara ibintu nk'ibi nta n'uko bazobona Imana. Mama pastor hii imetosha huko Kongo. Kere mfasha uyu ndabona munganya imyaka urumva ko ari cyo nawe wamufasha mbere yo gusenga Imana. I'm good. That's Agaranga umubwiriza ubutumwa bwiza we ko munganya imyaka arashobora kukumvira agahinduka. None ubona gute? Ndashaka kubona. Abagenzi inshuti ndenda guhitana tugenda gusenga tukagenda gusenga urabyishimiye cyenda gukunda cyane. Urakoze cyane mu buryo dusengera abantu wemeye kwihana bamwe tuzojyana gusenga wemeye kwihana nawe wemeye guca bugufi ni muce bugufi tubasengera Imana ariko mu gusenga bakora inkofero kubera ijambo ry'Imana ntabwo ritwemerera we fukama inkofero je ndakwereka urukundo rwiza kubera hari ibintu byababoshe tugira tubakuremo okay hari ibintu byababoshe mwagendeyemo kera tugira tubakuremo hari ufite icyaha yumva kimwagira imbere y'Imana kiriza ubutoke ndamusengera Imana. Okay fatira ndabarambike kw'Rwanda mumfanye tubasengere. Mwami Yesu data burya we uhoraho wahoze ku ngoma ibiteka ryose kandi n'ubu uracyari ku ngoma. Aba bene data bagendeye mu byaha bitandukanye ubusambanyi kuboregwa yo Mwami Yesu akanya keza ndabaturiye ko amaraso ya Kristo nibakire gukira mu izina rya Yesu. Nakwereka bene wacu nakwereka umushiki wacu mu izina rya Yesu ndarabizi mwe mu mbiza wa diamond ibisigo n'ibihunge mu izina rya Yesu. Namwatiriye gukizwa namwatiriye kuririmba namwatiriye kuvugishwa n'Imana. Urakoze Mana ndagushimiye urakoze n'ibikora ni ku bw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen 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 amen. Urakoze umwami Yesu urakoze pasiteri uzaza kwishenga Nasikia kama tu nifa na sepu tupe hii. Naenda itupa sana sana. Ndaitupa yote nikiruka. sawa. Mungu awabariki. Pasiteri, mimi nafika kanisani kwako